Aso dalam sinetron lo, so, eh. Ayo, nan raso parasaan One mah tak kaitu pulo. Ah, baa tu? Ah, kini Jo, kito lah lamo tak basuo. Ah, tu bana. Aba kaba Jo kini? Sihaik. Ayo, jilah nampak di badan. Segeh. Segeh. Jo, lah lamo ndak basuo, kok balagu kito takah dulu bacarito. Ndak baa doh, balagu bacarito, balagu bacarito mantun. Ah, tu ah. Ha, jadi malah. Namuah bana. Ah, baa caro eh? Ah, caro eh kalau One ka dulu, One takuik sorang. Takuik sorang baduo balagu. Ah, muah tu. Jadi malah. Lambuik. Lambuik, Jo. Takuik den Uda, apo nan adiak takuikkan, sayang? Bungo cinto kok layua, hati den cameh, nan den arok ka manyiram Uda surang. Sajak umua maningkek labiah 17, badan lamak lah takuik lalok surang. Iko itu nan kini adiak takuikkan, denai kan datang manyiram bungo ati. Rindu lah lamo samo ditangguangkan, sajak Gunuang Marapi sagadang talua. Ah, tasakek tibo di talua ko ka ma nyo? Iyo, talua itiak, talua asin cincin ko ka ma Jo punyo ka Jo. Oh iyo, talua asin nan di kampuang ambo ko. Ah, tu ah. Ah, carito baa den tu. Ah, patang ko ambo pulang kampuang ka Cincin tu. Ah, tu. Baranti oto di sinan. Naiaklah paja ketek urang galeh talua ko. Talua, talua, kecek. Tu batanyo ambo, "Bara talua ko, Cek Koyuang?" cek ambo. "Ah, 1.000 nyo Jo," cek. "Baa maha ko?" kato ambo, "Ngeneng jo nyo ah," cek. Tu nan kecek paja ketek tu, "Dalang jo ajo. Gadang dari ko celek pacah lancik tiaknyo," cek. Sajak Gunuang Marapi, sagadang talua ini. Bungo cinto kok layua, hati den cameh, nan den arok ka manyiram Uda surang. Sajak umua maningkek labiah 17, badan lamak lah takuik lalok surang. Iko itu nan kini adiak takuikkan, denai kan datang manyiram bungo ati. Rindu lah lamo samo ditangguangkan, sajak Gunuang Marapi sagadang talua. Baa ko neh? Ah, tasakek lo tibo di talua ko baliak. Ayo. Ah, tapi jak ka bela dulu neh, nak lah mampuih lo musik ko, ah. Ndak, wak den lo nan kanai. Ajo nan salah, wak den kecekan jan barangin jo ka tapi lauik, mandi jo jo aia lauik ko, kato den. Gadang talua deh. Oh, iyo. Talua nan ma ko? Iyo, talua asin. Talua asin. Talua katuang, talua asin, kalau randam dalam aia garam tu kan gadang die. Oh, iyo, kali. Ya, jadi talua asin ko mah, ya? Ah, tu ah. Jadi ndak talua asin ko doh? Talua nan barandam dalam aia asin. Sajak Gunuang